Shwmai, Mabon sy'n ma eich cynrychiolaeth chwaraeon, a fi mai weithio chi, hymdden chi, ymuno gyda tîmau chwaraeon y Cymru eleni. Come on, let's go! Mae dyn ni tîmau pêl-drod a rygbi merched y dynion yn ogystal â tîm pêl-rwydd sy'n ymarfer yn wythnosol. Beth yn mynd i gwrdd capten? Hei, fi di Anest a dwi yn mynd i'n ailmwydden i Bangor gan nesa i chdi'n mysio a fi'n mynd i ffobl gyda. Helo, Elan Sima neu Doug, Sweet Duggan, fel dwi'n cael fy nabod fyny yn Mangor. Fi yw y capten pêl-rwydd blwyddyn nesaf, ynghyd efo ffrind Swyn Ela sef yr is-capten. Mae chwarae pêl-rwydd jyst yn ffordd da gymdeithasu, mae'n loads o hwyl, cael lot o laps, diolch yn serious o gwbl, as in mae'r ffaith dwi dal methu tabu pêl yn iawn, jyst yn symud fi gyd fyny, very chilled, does dim rhaid chi fod wedi chwarae pêl-rwydd o blaen. So ie, dwi'n gobeithio gweld llawer o wynebau newydd yn ymuno ar trainings blwyddyn nesaf, a dwi'n edrych ymlaen i gyfarfod chi gyd cyn hir. Ie, neu weld chi'n Bangor. Ta-da! A fi di capten Cymru blwyddyn nesaf. Dwi'n ymlaen, gwch chi'n mysmedi. Helo, enw fi di Lea, dwi'n astudio nyrsio plant a fi di capten y Clwb Merched. First take what you say! Nawr bod ni wedi cwrdd â'r tîm, beth ydyn ni fynd i weld ble byddwn ni'n chwarae yna? Byddwn ni ein home turf yn Treborth, byddwn ni yn ymarfer rygbi, ni hefyd yn chwarae ein gêm y cartref rygbi a pêl-drod fan hyn. Fel chi'n gweld, mae gen i car 3G, so ni'n gallu defnyddio fe drwy'r flwyddyn, beth bynnag yw'r tywydd, bydd trainings neu y gemau ymlaen drwy'r amser. Fan hyn byddwn ni'n ymarfer pêl-drod eleni, a hefyd ni'n gobeithio setlo lan tîm hoci, bydd yn ymarfer ac o bosib yn cael gemau. Hefyd, ni yn disgwyl creu clwb rhedeg, bydd yn dechrau o mis Medi ymlaen. Nawr bod ni wedi gweld le byddwn ni'n chwarae, dyma rai lluniau o'n tîmau ni in action. Ni hefyd i gael social boys a merched sydd yn gyfle ni wisgo lan, mynd mas, joio mas draw, dyma rai lluniau. Hefyd, dilynwch ein holl dîmau ni ar Twitter a hoffi ein tudalen Facebook i gadw fyny gyda'r holl ddigwyddiadau a newyddion diweddaraf. Dyma'r manylion. Fi disgwyl mlaen i groesawu chi gyd i Fangor a fi'n gobeithio gweld llwyth ohonych chi yn dod i'r trainings. Mae'n mynd i fod yn flwyddyn wahanol i'r arfer eleni, felly mae'n gyfle gwych i ni gymdeithasu yn yr awyr agored drwy gyfrwng y Gymraeg. Up y Cymric!